Оьрсийчоьнан леррина сервисо дӀахьедира Дагестанехь теракт кечъеш хиларна шеконашца кхо стаг лаьцна аьлла. Мехкан куьйгалхочо Меликов Сергейс билгал ма-даккхара, тӀемалой хила мегарш гучубевлира Подмосковьера Крокус Сити Холл концертан хӀусамехь теракт йинчул тӀаьхьа кхерамзаллачех гӀеран гурашкахь. Полисхоша яьккхинчу видео тӀехь ца гайтира дӀалаьцнарш, церан цӀераш яц хууш. ТӀечӀагӀбаршца хаамашца уьш Юккъерчу Азера мигранташ хила тарлуш бу. Нах лийцира зазадоккху беттан 31-чохь. И бахьана долуш ХӀинжа-ГӀалахь а, Каспийскехь а контртерроран операци кхайкхира. Лерринчу сервисо чӀагӀдо шеконашкахь болчу нахехь герз, шаьшшинна доьлхуьйту хӀуманаш карийна бохуш. Официалечу хаамашца маьршачу нахана зенаш ца хилла. Цара бахарехь, уьш хьалхе дӀабигина хилла цигара. Мел лаххара а Каспийскера цхьаппийтар ницкъахоша тӀелатарца яьккхира. Прямо подо мной происходило это всё. В 6 утра шум, суета, оперативники. В глазок выглянул, смотрю, там движение. Открыл дверь, заходи, заходи, говорит. Закрыл дверь обратно через полчаса. Полчаса не прошло, минут 20. Зашли, проверили всё. Мигрантов спрашивали, есть, нет. Стрельба была, они с улицы стреляли. Видать, двери не открывали, короче. И окна все выбиты, и в мой этаж, в мой дом тоже попал. Видать, дымовыми шашками. Газ был, этот, глаза резало, всё, дышать невозможно было. Лаьцнарш Юккъерчу Азера нах хила тарло боху. ЦӀарца юьйцуш йоцчу хьастана тӀе а тевжина, зазадоккху беттан 31-чохь КТО ерзаяле хьалха хаам бира «Раньше всех, но почти» олучу Telegram-канало. Оцу ресурсан хаамашца бехке хетарш дуьхьал дӀабоьзна бу бохура зазадоккху беттан 22-чохь Крокус Сити Холлехь динчу тӀелатарца. ТӀаьхьо оханан беттан хьалхарчохь изза дӀахьедира къайлаха сервисаша. РИА Новости агенталло бакъоларъяран органаша хьастана тӀе а тевжина хаам бира, лаьцнарш Юккъерчу Азера ши вахархо ву аьлла. Билгал йолчу пачхьалкхан цӀе ца яьккхира агенталло, амма оперативан съёмкана тӀехь гуш ду Таджикистанан паспортах тера кехаташ. Для того, чтобы понять, ДӀалаьцнарш муьлш бу хаархьама, исламан боламаца уьш уьйрашкахь буй, иштта делахь, Крокус Ситихь йинчу терактаца уьш боьзна буй хаа вайгахь чӀогӀа кӀезиг информаци ю. Амма вайна билггал хуург ду федерал кхерамзан урхаллин чӀогӀа хазахета чоьташ луш. Теракташ хилале хьалха а лора цара и чоьташ Оьрсийчоьнан тайп-тайпанчу регионашкахь ДАИШ-ан дакъошца толам баккхарх. Дукхачу хьолехь уьш шаьш кхоьллина хьелаш хуьлура. Гарехь уьш тобанаш яра социал машанашкахула питанаш кхоьллина йолу. Юха цаьргахула тӀаьхьа дӀахьедарш дора. Билгалдаккха лаьа, иштта болх бора радикале националистийн тобанашца я аьрручаьрца а. Бакъду, теракт хиллачул тӀаьхьа кхин а фантоме керла тобанаш кхуллучехь дац хьал. Кхузахь отчет ялар кхечу кепара хуьлу. Тхоьга хӀума юкъах ца даккхаделира, амма оха дерриг а теллира. Делахь цунах а бац тешам. Ма-дарра аьлча, кхузахь ала догӀу, талламан комитето а, прокуратуро а ечу сиха отчетех со тешар вацара. ХӀунда аьлча гӀовталан, шелтан къонахаш керла лаьттачу стаге хӀуъа а шега тӀелоцуьйтур ду. Лело кепаш вайна евзаш ю. Готов признаться в чём угодно. Методы известны. Крокусехь теракт хиллачул тӀаьхьа Къилбаседа Кавказехь а, Оьрсийчоьнан къилбехь а къайлахчу сервисаша операцеш дӀакхоьхьура. Зазадоккху беттан 29-чохь ФСБ-но дӀахьедира Юккъерчу Азера кхо вахархо лацарх. Ставрополь кӀоштахь эккхийтар дар Ӏалашо хиллера церан боху, церан цӀераш хууш яц. Кхул кхо де хьалха ГӀалгӀайчохь полици валийра джиу-джитсу дуьненан чемпион Имагожев Сайд-Ӏумар. Цунах шеконаш хиллера зазадоккху баттахь Карабулакехь вийначу цхьаволчу тӀемалочуьнца уьйрашкахь хилла аьлла. Оцу гӀуллакхана цигахь а кхайкхира контртерроран операцин раж. Зазадоккху беттан 27-чохь Ростовехь лецира 1980-гӀа шеран чаккхенгахь Казахстанехь гучуяьллачу Оьрсийчохь йихкинчу Аля-Аят боламан декъашхой бу аьлла ялх стаг. Кхин цхьаъ лецира Ессентукехь. Къайлаха сервисаш чӀагӀо ярехь, Украинехьа тӀом беш йолчу маьрша Оьрсийчоь лаамхойн регионан тӀедилларца меттигера вахархочун Ӏалашо хиллера тӀеман министраллин гӀишлох цӀе таса. Теракт кечъеш гӀо дарна шеконаш кхоллаелира Краснодаран веа вахархочух. Официалан талламо бахарехь, уьш дӀалаьцнера Эчкан некъа тӀехь батарейкаш кафехь горна. Цул совнаха зазадоккху баттахь ФСБ-но дӀахьедира Дагестанехь Басаевн Хаттабан тобанан декъашхо хилла ву аьлла рогӀера шеконашкахь верг лацарх. Дийцарехь, и гунахь ву 2000-чу шарахь Нохчийчохь шолгӀа тӀом боьдучу хенахь Псковера десантхошна тӀелатар дарна. Оцу гӀуллакхе волу жоьпе ийзинарш цу тӀамехь дакъа лаьцначу Ичкери агӀончел сов бу, билгалдаьккхира хьалхо Мемориалан кхеташонан декъашхочо Черкасов Александра. Оьрсийчохь йолу Кавказехь террорхойн гӀуллакхаш листар нийсонца дӀахьош ца хуьлу. И бахьана долуш и гӀуллакхаш шайгара дуьхьал даьхна хила тарло аьлла хета бакъонаш ларъярхошна. В том-то и дело, что методы работы наших оперов любых структур таковы, что дальше нужно 10 раз перепроверять то, что они сделали.